Demat deoc'h ha degemer mat 'ba Diskouez din, an abadenn e-lec'h m'emaoc'h c'hwi o kas ac'hanon d'ober traoù nevez. Hirio 'maomp 'ba Aochou-an-Arvor, 'ba Penvenon, hag emaon o tegemer Gwendal. Salut dit Gwendal! Salut dit Lucie! Degemer mat d'ur taxi. Ma trugarez. Petra vo graet hirio? Hirio e vo e mont a rin d'ar sal sport evit ober kigennerezh. Kigennerezh, dispar! Allez, d'ar sal sport! Berdeiz! Ma, neuze, Wendel, pe oa out? 16 on. 16? 16 ha 17 e miz Du. El lise emañ. Ya, el lise terminal. Petra 'peus c'hoant d'ober war-lerc'h? Bah, c'hoant 'm eus d'ober coach sportif. Ah ya! Ya, Neuze, erru ganin e vo ur seurt test, quoi. Un tammig, un tammig. Ya. Bah, gwelet 'peus, n'eus ket dem da labourat kalz. Oh, ne, bah non, non. Evel just, pff, dija, bah, c'hwi zo an hini barreko, hein, Bah ya, sell 'ta, tost ar memes tra. Nemet on rousoc'h. Emañ ar sal sport. Ya, un moment. Allez, deomp 'barzh, glav zo o tont. Ma, setu, petra vo graet da gentañ? Ah, dija ret eo lakaat dilhad sport. Ya, gure. Aze vez graet? Aze. Ah, kentich. Setu, gwelloc'h e-giz-se. Aze emañ ar coach. Salut Pierre. Demat. Demat. Neuze, amañ ar sal. Bras eo. Bah, vras eo evit ur sal, ur sal gant e-barzh ur kêr vihan 'vel-se. Gre. Neuze, amañ n'eus tout ar mekanikoù evit ar kardio. Donc, traoù 'vel tapis evit... Un tapis evit frezañ, quoi. Ya, ya, evit frezañ. Neuze, kroget e vo gant ar mekanik-se. Ok, kroget vo ganti bremañ. Petra eo anv ar mekanik-se? Ar roeñver eo. Ar roeñver? Ya. Ok. Evit... Moi, c'est vez graet? Non, en tu all. En tu all. Ya, evel-se. Ha goude, ret eo kemer an dra-mañ, evel-se. Ha, ha sachañ gante hag er memes amzer bountañ gant an divhar. Greomp ar redadeg. Ya. Sur on vin buanoc'h egedout. Ah ya? Mm. Ok, sûr. An hini gentañ, allez, 500 metr? 500 metrad. Allez. Allez. Unan, daou, tri. Non. Tost erru eo, ya dija. Ya. N'eo ket just. Da mekanik zo truket. Non, non, hey, rit ket bil. Diaes eo. Ok, echu gant ar c'hwezhañ. Greomp un dra bremañ. Ah, neuze vraiment, pa hon eus c'hwezhet vat, Ya. michañs n'out ket skuizh dija, memes tra. ket. Non, N'on ket. ok. Bah, neuze vraiment, mont o vont gant ur mekanik un tammig startoc'h, unan evit ar vruched, hag eo simpl a-walc'h, met mat eo. Ok, homañ neuze. Homañ neuze. Bon, diskouez din, penaos e kerzh. Dija, ret eo lakaat ar servietenn, important eo. Ah, ya. Ya. Ret eo dont d'ar sal gant ur serviedenn. Ah ya. Pouezus. Bon, dija, n'eo ket ret da gemer an traoù 'vel-se, peogwir posubl eo da gloaziañ an divskouarn-mañ. Neuze, an traoù evit an draout, bountet 'vez warnañ, ha neuze, amañ eo simploc'h. Ya. Posubl eo da kemer an daou traoù, hop, bountañ, ha neuze goude e vez laosket ar... An doug-treid. An doug-treid 'vel-se, ha neuze goude... Ok. En ur c'hwezhañ mat. Ret eo c'hwezhañ mat alaniñ bewech. Ya. C'hwezhañ pa vez bountet. Ok. Ha en ur pa vez laosket an Pa traoñ vez da vont. sachet. Ya. C'hoant ho peus da essayer? Ya. E kerzh. Pet kilo vo mat? Bon, 20? 20 dit klask? Ya, allez. Ok. Implijout a ran. An doug treid. Din non pas bloazam. Skoaz? Ez kenañ! Ez kenañ. Ez kenañ! Sell 'ta! Oh là là! Ha neuze posubl eo da laoskel. Ah ya, Ya. Ha setu. Me oa oc'h implijout an doug treid. Ok. Hep an doug treid? Hep an doug treid, voilà. Posubl eo da vont un tammig... Un tammig pelloc'h a-dra. Ya. Non pas, non pas re peogwir posubl eo da Ah ya, gouezhañ. diaesoc'h eo santout a ran. Ha neuze, posubl eo da ober etre bon, 10 ha 15... Pet 'm eus graet aze? Pevar. Pevar, setu tout. Pevar, pemp. Ok, pemp. Allez. Ya, mat. Tire dessus. 15! Ah, truchet 'm eus. Tammig. Ha setu petra eo an dra-se c'hoazh? Bah, labourat hon eus ar c'halon, ar bruched, ha neuze bremañ labourat e vo an dugar. An dugar. An dugar. Gant un poelladenn mil a-bouez, ar squat. Sur on e ouezez ober se mat-tre. Bah, dija, ret eo lakaat an dra-mañ evit ar c'houk. Evit non pas kaout poan. Ya, evel-just. N'eo ket gwall vat d'ober poan-goûg pa vez graet squat. En em staliañ a rez. E-giz-se? E-giz-se, an daouarn war ar bar. Laosket 'vez ar crochet en en sachañ diwarne. Lakaat ma divgav un tammig dirak. Ha pa vez graet ar polladenn, ret eo lakaat ar feskennoù a-dreñv. Ur c'horn skouer gant ar feskennoù hag an divgav. Neuze, hop, evel-se. Ha vez ket pleget ar c'hein? Nann. Ar c'hein a chom... A chom... Ouais, reut. Ya. Ya. Kerzh. Neuze. Bon, ne vez ket lakaet pouez evit krogañ. Lycée? Lycée, ya. An dugar. An dugar dirak. Dirak. Ar peskennoù a-dreñv. Ya. Deuet eo ganin? Ya. Dispar. Ah! Echu eo? Graet hon eus pep tra bremañ. Ah nann, n'eo ket echu. Petra chom? Un dra vihan a chom. Aon 'm eus. Neuze petra vo graet gant ar varrenn-se? Ar deadlift, hag a zo ur poledenn a blij din kalz. Deadlift? Ar deadlift, e saozneg. An anv a ra aon. Non, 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 non. N'eo ket re dañjerus. Ret eo memes tra doujañ peogwir ur polladenn evit ar kroazellek eo. Ha ar kroazellek hag a zo amañ. Ar higenn a zo amañ. Ya, amañ. Ret eo doujañ ouzh al lec'h-mañ peogwir posubl eo da gloaziañ kalz pa vez graet ar deadlift. Neuze, lakaet vez ar treid evel-se. Ha evel ar squat hon eus graet... Tuchant. Hop, evel-se. Ha gant ar c'hein non pas pleget. Plein. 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 Ha neuze, donc, ar sellet vez dirak. Ha neuze, evel-se. Ok. Goude, hop, tranquillik. Ok. Me zo gouest. Gouest on. Gouest out? Gwelet a ri. Ma degise? Ya, ma de. Non mais dont a rin a-benn. Ya, Non, dont a rin a-benn. Juste en em dommañ a ran, dont a rin a-benn. Ah. Setu. Oh là là. Aes-kenañ. Deuet eo ganin, non? Ah bah ya, bah là, ur pro, c'est un deadlift. Ouais. An deadlift. Rouanez an deadlift. Rouanez an dit. Ba peogwir out ur c'hoach mat, hein, ret eo lârout. Trugarez. Bon, on o vont da lezel ac'hanout bremañ. Ya. Trugarez bras. Trugarez da vezañ coachet ac'hanon. Ba, bon bet. Ha ken ar rentañ. Kenavo. Mat tudoù, echu an abadenn evit hirio. Ha gwell a se peogwir 'm eus poan e pep lec'h. Met laouen e vin memestra o treiñ abadennoù nevez ganeoc'h. Neuze, m'ho peus un dudi ispisial da ziskouez din, kasit ur gemennadenn. Allez, ken ar wech all. Beaucoup treuz!